بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih lagi memberikan kita kesempatan, diberikan kita kelapangan masa dan diberikan kemudahan untuk kita kembali dapat bertemu, untuk kita menyambung pengajian kita dengan merujuk kepada kitab yang disusun oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullah ta'ala. Sebuah kitab yang memuatkan perbahasan tentang bagaimanakah kita berinteraksi dengan ujian daripada Allah Ta'ala, iaitu yang berkaitan dengan sakit khususnya. Sebuah kitab yang membahaskan tentang 7 perbahasan ataupun 7 bab, yang pada setiap bab diperincikan dengan bahagian-bahagian. Kitab itu diberikan nama sebagai Tuhfatul Marid iaitu hadiah bagi orang yang sakit. Hadiah yang sangat indah bagi orang-orang yang sakit agar dia berjalan sesuai dengan aturan syariat Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu dia akan meraih pelbagai faedah dan hikmah serta kebaikan yang melimpah ruah yang telah Allah persiapkan bagi hamba-hambanya yang diuji oleh Allah Ta'ala dengan musibah, khususnya sakit. Dan kitab ini diterjemahkan dengan tajuk Tahurun InsyaAllah, yang menjadi pribadi yang tegar di tengah badai duka. InsyaAllah kita akan melanjutkan bab yang keempat, iaitu pada bahagian yang ketiga. Pada bahagian yang ketiga, dan bab yang keempat mengandungi 4 bahagian. Dan ini adalah bahagian ketiga daripada 4 bahagian, iaitu di bawah tajuk doa-doa ketika mengalami kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Ini merupakan bahagian yang penting setelah sebelum ini dijelaskan hal yang khusus berkaitan dengan ruqyah syar'i, iaitu yang mengandungi 14 doa khusus bagi orang-orang yang ditimpa dengan sakit atau dia mengubati orang lain. Jadi orang yang sakit, sebagaimana yang telah kita sebut, sentiasa berharap agar Allah Ta'ala memberikan kesembuhan, atau paling tidak diberikan keringanan daripada sakit yang dialaminya. Itu sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi SAW sendiri. Nabi SAW wafat ketika mana Nabi SAW diuji oleh Allah Ta'ala dengan demam yang sangat kuat, sehingga 2 kali ganda daripada demam yang dihadapi oleh orang lain selain daripada Nabi SAW. Baik, dan Nabi SAW telah mengajar kita bagaimana untuk meruqyah diri sendiri dan juga untuk meruqyah orang lain. Jadi Islam bukan hanya mengajar untuk kepentingan pribadi, tetapi juga untuk kepentingan dan maslahat umat manusia. Dan bila kita berbicara tentang ruqyah syar'iyah, ia merupakan salah satu bentuk pengobatan yang setiap orang boleh melakukannya dengan syarat dia mempelajari, mengilmuinya
kemudian dia dapat menerapkan khusus bagi dirinya dan kepada orang lain. Dan ini merupakan satu sunnah yang agung yang hendaklah kita berusaha untuk mempelajari dan menerapkan kepada diri kita, kemudian kepada orang lain. Dan apabila disebut tentang ruqyah syar'iyah, maka ia mengandungi 3 perkara padanya, iaitu dengan menggunakan ayat-ayat Al-Quranul Karim. Dan ini telah kita pelajari sebelum ini, iaitu di antara surah ataupun ayat yang sangat utama yang sentiasa dibacakan untuk ruqyah adalah suratul Fatihah dan 3 kul. 3 kul, iaitu yang dipanggil sebagai surah yang kita sering baca, yang barangkali boleh dikatakan semua kita mengingatinya luar kepala kerana dekat sekali surah, iaitu Al-Mu'awwizah, atau Al-Mu'awwizah ataupun Al-Mu'awwizat dibaca. Kemudian cara yang kedua yang terkandung dalam ruqyah syar'iyah ini adalah zikir-zikir. Zikir-zikir, kemudian doa-doa. Jadi telah kita pelajari tentang 3 perkara ini, hal yang berkaitan dengan khusus tentang sakit. Dan bila kita sebut sakit, maka kita akan menemui sakit itu daripada, ataupun kita menghadapi sakit ujian daripada Allah itu dari 3 jenis atau bentuk, iaitu sakit yang bersifat fizikal pada tubuh anggota dalaman dan luaran. Seperti sakit dalaman seperti apa? Sakit jantung, darah tinggi, kencing manis, sakit perut, dan pelbagai lagi. Adapun penyakit fizikal yang luaran seperti penyakit kulit, kudis, kurap, kulit tercelur, melecur, seperti kena air panas, api dan sebagainya. Dan begitulah. Adapun sakit yang melanda jiwa seperti apa? Gila, stres, halusinasi, kemurungan, hilang semangat, dan seumpamanya. Kemudian sakit yang ketiga adalah sakit ruhiyah, iaitu seperti kerasukan, sihir, hasad, ain dan seumpamanya. Ketiga-tiga bentuk sakit ini, setiap kita tak dapat lepas lari daripadanya. Dan Islam mengajar kita bagaimana untuk mempertahankan diri. Itu langkah yang paling utama, preventive measure. Kalau tidak berlaku yang itu, tetap terlepas juga diuji oleh Allah dengan sakit, maka langkah kedua adalah menerusi ruqyah syar'iyah, yang semua orang boleh melakukannya. Dan kemudian disempurnakan dengan kaedah perubatan moden dan juga perubatan tradisional yang sesuai dengan batasan syariat dan tidak melanggarnya. Dan setelah kita sebut perkara itu, jadi bahagian yang kedua kita telah mengambil faedah daripada ruqyah syar'iyah ataupun ruqyah syar'i. Sekarang kita berpindah kepada bahagian yang ketiga, ia lebih umum. Kalau ruqyah tadi dia spesifik, khusus untuk sakit, sama ada kita atau orang lain. Dan di situ telah dijelaskan tentang 14 bentuk amalan, daripada ayat Al-Quran dan juga iaitu doa-doa memohon perlindungan khusus berkaitan dengan sakit. Sekarang bahagian ketiga dia lebih umum, iaitu doa-doa ketika mengalami kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Dan ini di antara merupakan komponen atau juzuk kehidupan seorang insan. Ketika mana dia hidup di dunia, dia pasti akan diuji. Dia tak akan lepas daripada ujian 2 perkara. Yang pertama, ujian berbentuk nikmat. Nikmat kebiasaannya tidak mendatangkan masalah. Nikmat sihat, nikmat lapang, nikmat apa? Nikmat rezeki Allah kurniakan padanya, nikmat berkeluarga dan pelbagai nikmat yang tak terhitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu hitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan dapat menghitungnya. Dan Allah mengingatkan tentang nikmat ini, berhati-hati, berjaga-jaga, kerana banyak melalaikan manusia daripada mendekatkan diri kepada Allah. Banyak manusia tertipu dan terlena, sehingga Allah ingat di satu surah khusus, Allah ulang sebanyak 31 kali lebih kurang. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Surah Ar-Rahman. Indah sekali susunan dan intonasinya. Sangat membekas di jiwa. Dengan syarat
iaitu memahaminya dan mentadaburinya. Ya, maka nikmat manakah? Ya, wahai jin dan manusia yang kamu nak dustakan? Allah ulang-ulang. Maknanya penting dan besarnya perkara ini kerana banyak manusia lalai daripadanya. Kemudian musibah yang kedua adalah musibah dari sudut, iaitu sesuatu yang tak disukai. Tadi nikmat, sekarang musibah. Ya. Keseluruhan sebahagian besar kitab ini membahaskan tentang musibah sakit. Sekarang berpindah pada musibah yang lebih global, yang lebih menyeluruh, iaitu musibah yang selalu berlaku, yang setiap orang tak dapat mengelak diri daripadanya. Ya, sebab musibah ini dia silih berganti. Dan dia datang dalam pelbagai bentuk dan wajah, dalam keadaan dan situasi yang berbeza-beza. Ya, silih berganti. Sebab itu kita hidup di dunia ni tak pernah kita rehat daripada ujian daripada Allah. Khusus ujian yang berbentuk sesuatu yang kita tak sukai. Itulah dipanggil musibah. Sebab itu Nabi SAW ya, mengingatkan kita tentang dua perkara ini. Barang siapa yang berjaya mengharunginya, maka dia akan menjadi seorang pribadi mukmin yang menakjubkan, ajib. Ya, sebagaimana kita sebut di awal lagi. Ya, kata Nabi SAW menggambarkan tentang seorang pribadi muslim, ya, mukmin yang sempurna imannya sehingga dia diberikan gelaran sebagai pribadi yang menakjubkan. Ya, iaitu kata Nabi SAW, ajaban li amril mukmin. Sungguh mengagumkan, sungguh menakjubkan urusan ataupun perihal seorang mukmin. Kenapa yang mukmin ini disebutkan sebagai pribadi yang menakjubkan? Ya, amazing mukmin. Ya, amazing personality. Ya. Bagaimana dia dapat gelaran ini? Sebab padanya ada dua perkara. Inna amrohu kullahu khair. Apa saja ya perihal urusan yang berkaitan dengan dia, semua baik bagi dia. Urusan hidup dia semua baik. Ya. Walaisa zaka li ahadin illa lil mu'min. Dan kamu tak akan dapati ya perkara itu melainkan kepada seorang mukmin. Mukminnya bagaimana ni? In asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah. Ya, jika dia diuji oleh Allah, diberikan nikmat, maka dia bersyukur di atas nikmat Allah itu. Hari-harinya penuh dengan kesyukuran. Bangun pagi dia ingat kepada Allah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Hatinya terikat untuk dia memulakan harinya dengan berzikir, bersyukur dan mendirikan solat subuh di awal harinya. Kemudian dia berzikir kepada Allah, dan begitulah aturannya sebelum dia pergi ke urusan dunia. Dan urusan dunia juga dia jadikan sebagai jambatan untuk meraih pahala dan redha Allah Subhanahu Wa Taala. Segala urusan kerja buat dia, semuanya ya dia kaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia sangat menunjukkan kebergantungannya kepada Allah. Itulah dia namanya tawakal ala Allah. Kemudian ya, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lah. Dan apabila dia diuji dengan musibah dan dia bersabar, dan itu baik bagi dia. Dia tak pernah mengeluh. Kalau mengeluh pun tetap dalam koridor batasan yang dibenarkan oleh syariat. Dia tidak melampaui batas, melakukan perkara-perkara yang menimbulkan kemurkaan Allah, seolah-olah dia tidak redha, berputus asa, stres, distress, ya, dan seumpamanya. Maka dia tenang jiwanya, jiwa yang mutmainnah. Allah uji COVID-19 sampai saat ini masih belum selesai, dia sabar, dia redha. Bahkan ya, setelah melaluinya yang agak panjang, dia dapat memposisikan dirinya sudah naik tahapnya daripada bersabar, dia bersyukur dengan anugerah musibah yang pada kebanyakan orang padanya bukan musibah, tapi sebagai apa? Dalam bab itu, anugerah dan nikmat. Kerana apa? Di situ Allah persiapkan banyaknya faedah jika dia berjalan sesuai dengan aturan syariat. Ya. Allah jadikan dia sebagai peluang untuk dia memperbanyakkan pahala dengan kesabaran. Ya, Allah menjauhkan dia daripada azab api neraka. Allah mempersiapkan dia untuk syurga. Allah memberikan ketenangan dan kelapangan jiwanya, dan dia bertambah dekat dengan Allah. Sebab musibah itu sebagai isyarat, peringatan pada seorang hamba di atas kealpaan dan kelalaiannya. Jika musibah ini yang dihadapinya, sifatnya, sikapnya dan tabiatnya, aturan jadual kehidupannya masih lagi seperti sebelum diuji dengan musibah, sungguh
dia berada dalam zon yang sangat berbahaya. Sepatutnya musibah ini telah menggerakkan dia as a pushing factor, forcing force, ya, untuk menggerakkan, untuk memaksa diri dia supaya membuat self evaluation, supaya dia lebih mempertingkatkan prestasi diri. Tetapi kalau prestasinya masih berada di tahap yang sama, sungguh ini merupakan musibah. Ya, masih lagi lara dengan ya perkara-perkara maksiat, perkara-perkara yang tidak mendatangkan manfaat, padahal Allah uji panjang, drag until now, and yet he still not change the way he manage his life, the way he manage his time. Still, ya, masanya ya diperuntukkan untuk perkara-perkara yang tidak menambahkan amal-amal bekalnya untuk negeri akhirat. Ya, contoh, kita mempelajari tentang bab ini. Berapa ramai di antara kita ketika diuji dengan musibah menghidupkan sunnah Nabi SAW pada bahagian yang kedua dengan menghidupkan iaitu sunnah meru'yah diri sendiri, dan juga bila ada kesempatan meru'yah orang lain. Begitu juga dengan doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW bila kita dilanda kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Apakah yang kita buat? Nabi SAW telah mengajar umatnya. Sebab itu kita sebut Nabi SAW tak meninggalkan walaupun sekecil-kecil perkara. Semuanya Nabi SAW telah jelaskan kepada umatnya. Untuk apa? Untuk kita pelajari, untuk kita ambil ya mutiara-mutiara ini daripada wasiat Nabi SAW untuk kita praktikkan. Tapi malang majoriti umat Islam tidak memperdulikan khazanah yang sangat agung ini. Ya, mereka tersibukkan dengan perkara yang tak diwasiatkan oleh Nabi SAW. Bahkan mereka terperangkap dengan tipu daya dunia. Masih rasa selesa dalam keadaan sekarang, padahal Allah sedang mendatangkan musibahnya berterusan. Ya, sedikit sekali daripada umat Islam yang menggunakan masanya, Masya Allah, yang berluasa sekarang ini untuk dia kembali duduk bersimpuh, ya, merenung dan mengambil faedah daripada ayat-ayat Al-Quran, ya, merenung pada wasiat-wasiat Nabi SAW yang tak terhitung banyaknya. Sehingga kita pernah menyebutkan bahawa ya, jika kita habiskan usia kita sampai kita mati bertemu dengan Allah, niscaya kita tidak akan mampu menghidupkan seluruh sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Ini sunnah apa ni? Sunnah yang sangat dituntut, sunnah yang sunat, seperti menghidupkan sunnah Nabi SAW dalam bab iaitu doa-doa yang akan kita pelajari pada bahagian yang ketiga. Maka luangkan masa untuk kita menghafal, membaca dan kemudian menerapkannya. Kerana faedahnya kembali kepada kita. Allah tidak berhajat kepada apa yang kita buat. Allah dia maha kaya. Kita ini fakir. Ya, antumul fuqara ilallah. Kita ini adalah fakir, berharap kepada Allah. Allah al-Ghani. Allah suruh kita kembali kepadanya dengan mengamalkan apa yang Allah telah berikan kepada kita menerusi Nabi SAW. Jangan pandang mudah, jangan pandang kecil. Kerana dengan asbab kita melakukan apa yang disunahkan oleh Nabi SAW, nanti itu sebagai bukti ya kita termasuk dalam cakupan ayat Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayat ini sebagai ayat ujian, menentukan sama ada kita benar-benar cinta kepada Allah dan Rasulnya atau sebaliknya, atau hanya pengakuan. Tapi in reality contradict, against. Ya, ucapan tak sama dengan perbuatan. Mengaku cinta pada Nabi SAW, tapi tak pernah terdetik bersungguh-sungguh untuk dia menggunakan hari-harinya untuk dia memperdalam dan menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW dalam aturan kesehariannya. Baik, mari kita lihat. Ini sebagai mukadimah penting. SA, driving motivation factor. Ya, agar kita tergerak untuk mempraktikkan sunnah Nabi SAW, khusus yang berkaitan bagaimana Nabi SAW mengajar kita untuk reposition ourselves, to calibrate ourselves, ya, ketika mana kita diuji oleh Allah dengan kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Berapa ramai orang yang diuji dengan PKP 2 minggu ini, padanya sudah tertimpa kesusahan, kegundahan, kesedihan, kepayahan, kesulitan, kesukaran. Bahkan ada barangkali orang yang sedang bercita-cita untuk barangkali menghabiskan usianya, ya, bunuh diri, atau mengungkapkan perkataan yang mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Ya, itu menunjukkan dia telah jauh daripada rahmat Allah. Jangan sekali-kali terjatuh ya dalam situasi itu, kerana ya, ia mendatangkan kemurkaan, dan syaitan sangat bergembira dengan situasi itu.
Dan di situasi sekarang inilah syaitan berperanan sangat besar untuk memurtadkan, mengkafirkan, mengkufurkan seseorang agar bersama dengannya. Waliyazubillah. Baik, berkata pengarang hafizahullah taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan beberapa doa untuk mengusir kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Seandainya doa itu dipanjatkan oleh seseorang yang sedang diuji oleh Allah Ta'ala dengan ujian atau musibah, niscaya akan dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Kerana Allah dia maha mengabulkan doa. Ud'uni astajib lakum. Allah perintahkan, minta padaku, aku pasti akan mengabulkan. Berbeza dengan makhluk. Sekali dua boleh kita minta. Masuk 3 kali, 4 kali akan menimbulkan kemarahan kepada yang diminta. Yang dihalau barangkali. Dikutuk, dihina, dicemuk, diperjatuhkan maruahnya. Tapi Allah Ta'ala laisa kamitslihi syai'un. Ya, Allah Ta'ala dia lebih suka, bahkan bertambah suka dan cinta pada hambanya apabila hambanya berdoa, bermohon. Sebanyak mana pun yang dia pohon, Allah akan berikan, Allah akan kabulkan. Sebagaimana telah kita sebut sebelum ini, ya, doa seorang hamba itu Allah akan segerakan, sama ada di dunia atau Allah takhirkan dia nanti di negeri akhirat. Yang penting Allah gerakkan kita untuk berdoa, itu satu nikmat yang sangat agung, menunjukkan kita ada Allah Ta'ala yang kita sangat berharap kepadanya. Jadi hendaklah memperbanyakkan doa. Dan kita telah sebut sebelum ini bagaimana etika, adab, tempat, masa yang dimustajabkan untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rujuk kembali pada bab tersebut. Baik, kembali. Jadi doa dia adalah ibadah. Ingat, doa adalah ibadah dan merupakan ibadah yang sangat agung. Sebab itu solat adalah ibadah yang paling agung setelah kalimah syahadat. Sebab itu Nabi SAW menyebutkan, ya, Ra'sul amru al-Islam wa amuduhu as-salah wa zirwatu sanamihi al-jihad. Ya. Pokok segala urusan adalah Islam. Itu dia, kalimah syahadat, kalimatut tauhid, yang memasukkan seseorang ke dalam Islam. Dengan itu dia selamat harta bendanya, darahnya, jiwanya dan seumpamanya. Yang kedua adalah, iaitu tiangnya adalah solat. Ya, sebab itu solat dia adalah ibadah yang sangat agung setelah syahadah. Dan dia adalah ibadah yang pertama kali nanti yang akan dihisab oleh Allah Ta'ala. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Awal ibadah yang akan dihisab di negeri akhirat adalah solat. Kenapa solat? Dia adalah ibadah yang agung. Satu, keutamaannya Nabi SAW Mi'raj langsung melepasi 7 lapisan langit, bertemu Allah secara langsung di langit, melepasi langit yang ke-7, bertemu dengan Allah. Allah perintahkan untuk solat. Asal 50 turun jadi 5 dengan nasihat daripada Nabi Musa AS. Itu pun berat untuk dilakukan, kerana solat itu merupakan bentuk ketaatan secara total, ketundukan seorang hamba. Disitulah terhimpunnya seorang hamba menundukkan dirinya bahawa dia adalah hamba dan dia tunduk, taat, patuh pada Rabbnya, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan disitulah tercakupnya, terhimpunnya doa-doa di dalam solat. Sebab itu makna solat itu fil lughah dari sudut bahasanya adalah ad-doa. Kalau dari sudut istilahnya adalah dimulai dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Sebab itu tempat yang paling mustajab di antara sekian banyak tempat dimustajabkan doa oleh Allah Ta'ala adalah dalam solat. Ya. Suratul Fatihah itu terkandung padanya doa. Doa iftitah juga terkandung doa. Ihdinas siratal mustaqim, itulah doa yang sangat agung, menduduki ranking nombor 1. Minta kepada Allah agar berada istiqamah di atas jalan yang lurus. Apa makna jalan yang lurus? Atas Islam, atas Al-Quran, atas As-Sunnah, di atas pemahaman para sahabat Nabi SAW. Ketika kita duduk di antara dua sujud, kita minta doa kepada Allah, Rabbighfirli, dan seterusnya. Ampunilah kami, ampunilah aku ya Allah. Ya, kita duduk, kita ke sujud, disunahkan untuk memperbanyakkan doa. Ketika kita duduk pada tahiyat akhir, ya, selepas itu kita juga dituntut untuk memperbanyakkan doa. Dan ini adalah tempat yang menunjukkan pengharapan, kebergantungan, tawakal, berserah diri seorang hamba kepada Rabbnya. Begitu juga di lain-lain tempat selain daripada solat. Baik.
Jadi doa adalah ibadah yang sangat agung. Maka hendaklah kita memanjatkan, memperbanyakkan, sering, selalu, iaitu memohon doa kepada Allah. Dan doa ini ada bentuk doa yang memang khusus kita memohon. Ada doa yang diatur waktu, tetap, muqayyad. Contoh, ada doa yang tak perlu kita angkat tangan. Ada doa yang perlu kita angkat tangan. Betul kan? Contoh kita doa nak minta benda-benda daripada Allah. Ya, apa yang kita minta. Ada doa tak perlu angkat tangan. Seperti doa-doa yang kita baca sebelum ini. Dalam bab ru'yah syar'i. Contoh kita baca doa. Ya, pada diri kita sendiri. Atau kita ru'yah orang lain. Ya, as'alullahal azim, rabbal arsyil azim, an yashfi'a. Itu tak perlu angkat tangan. Cukup baca. Begitu juga doa untuk diri kita. Bila Nabi SAW tetap begitu, kita ikut aturan itu. Ya, contoh ketika kita berdoa untuk makan. Tak perlu angkat tangan. Ya, dan ikut cara doa Nabi SAW sebiji sama. Jangan ditambah, jangan dikurang. Ini macam-macam dia baca. Ya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu bukan doa di ketika nak makan. Itu doa di ketika lain. Ini sebab itu wajib kita mempelajari tentang kaifiah doa sesuai ikut SOP yang diajar oleh Nabi SAW. Apa makna SOP Nabi SAW? Sunnah operating procedure. Itu dalam urusan agama, wajib. Urusan dunia kita ikut SOP juga. Standard operating procedure. Ya, yang KKM tu ikut. Ya. Itu adalah untuk menjaga keselamatan kita dari segi ya fizikal, ya, dan seumpamanya. Baik, sekarang kembali kita lihat di dalam bab ini, bahagian yang ketiga. Syekh Hafizahullah Ta'ala mendatangkan 10 ya, doa daripada sekian banyak doa. Dan doa-doa ini sungguh keberkesanannya sangat besar, mustajab. Dan ini doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW untuk kita praktikkan. Ya, bila kita berada dalam situasi susah, gundah, sedih. Contoh sekarang, ada di antara kita yang diuji dengan hilang pekerjaan. Ya, hilang pekerjaan. Ya, ataupun perniagaannya rugi, ditutup. Ya, dan kiaskanlah kepada banyak lagi perkara lain. Ya, ada di antara saudara-saudara kita diuji dengan musibah banjir. Masih ada tempat yang belum selesai lagi banjir. Air belum surut, hujan masih turun. Ya, bagaimana jalan penyelesaiannya? Kadang nanti kita akan datang bahagian yang keempat ni, bahagian yang penting, iaitu syubhat sekitar doa dan ruqyah. Kebanyakan orang yang imannya bermasalah, dia tak merasakan bahawa berdoa kepada Allah itu akan dapat menyelesaikan masalah dia. Dia nampak satu-satunya jalan dalam usaha manusia, fizikal, bantuan, ya, dan sebagainya. Cuba kita pelajari bagaimana kisah ya Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam dan para umatnya, khusus sahabat-sahabat dekat para Rasul itu. Khusus kita lihat pada Nabi SAW, diuji dengan kesusahan, kegundahan, kesedihan. Allah beri ya motivasi. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lau in kuntum mu'minin. Ya, ketika Nabi SAW bersama Abu Bakar radhiyallahu an berhijrah, berada di gua, orang sudah sampai ke muka gua. Kalau dijenguk pasti dilihat. Abu Bakar radhiyallahu an rusing, khawatir. Nabi SAW kata apa? La tahzan, innallaha ma'ana. Ya, jangan takut, jangan khawatir, Allah bersama kita. Menunjukkan apa? Betapa kukuh, kuat, mantapnya keimanan, ketauhidan, pergantungan sepenuhnya kepada Allah. Kita lihat bagaimana para ulama Rabbani, hidup mereka diatur dengan sangat bergantung kepada Allah. Allah jaga mereka. Ya, Allah cukupkan keperluan mereka. Ya. Cukup itu bukan mesti banyak baru cukup, tak. Allah beri mereka sifat qanaah, zuhud dengan apa yang ada, tidak dirisaukan dengan apa yang tiada, berbanding, berbeza jauh dengan orang di zaman sekarang. Tak pernah merasa cukup dengan apa yang ada. Padahal kalau dia mati 2-3 kali pun masih ada lagi hartanya. Ya. Tapi manusia apabila jiwanya jauh daripada Allah, hatinya terikat cinta kepada dunia, sungguh itu musibah yang sangat membinasakan. Nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada mereka itu tak pernah tercukupkan dan tak pernah terpuaskan. Sehingga siang malam mereka masih membicarakan tentang urusan bagaimana nak menimbun harta. Akibatnya mereka makin jauh daripada Allah. Mereka tersibukkan dengan nikmat dunia sehingga mereka melalaikan kewajipan-kewajipan mereka yang wajib mereka persiapkan, apatah lagi mereka berada di zon yang sangat kritis, telah melampaui umur.
Khusus yang berada pada umur 60 hingga 70. Sebab Nabi SAW memperingatkan kita, a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu zalik. Rata-rata umatku berada 60 hingga 70 tahun saja. Sedikit sekali yang melepasinya. Wahai orang yang berada di umur ini, segera insaf, segera buat persiapan. Sebab kita dah sebut dah, mati tak mengenal sihat, mati juga tak mengenal sakit. Mati tak mengenal muda, mati juga tak mengenal tua. Mati tak mengenal nikmat, mati tak mengenal musibah. Mati dirahsiakan oleh Allah bila, bagaimana dan di mana. What you have to do, you must be alert, prepared 24 hours non-stop. At any given time, bila Allah perintahkan, takdir telah ditetapkan, malaikat maut standby, get ready, to execute his mission. Nak lari ke mana? Tak akan dilewatkan sesaat, tak akan dipercepatkan sesaat. Khususnya ketika seseorang itu diuji dengan sakit. Lihat hari ini kita mendengar berita yang sangat menyedihkan, betul kan? Seorang ulama ahlul Quran daripada negara jiran, Syekh Ali Jabir rahimahullah. Semoga Allah mengampuni dan dia mati sebagai mati syahid, mendapat bahagian itu dan dimasukkan ke dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Lihat. Ya. Diuji dengan COVID-19, positif kemudian dah negatif. Dia bukan bermakna positif mati, negatif tak mati. Tengok Allah tunjuk depan-depan sebagai pengajaran. Meninggal dalam usia yang masih muda, 45 tahun. Persis sama seperti usia iaitu Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Masya-Allah. Ya. Mati dalam keadaan yang memberikan wasiat sebelum itu. Masya Allah, di antara tanda-tanda mudah-mudahan termasuk dalam tanda-tanda husnul khatimah. Seperti juga sebelum itu, ya, kita mendapat duka cita, berita yang menyedihkan juga daripada negara jiran, iaitu pesawat Sriwijaya Air itu terhempas di lautan, di antara Jakarta, Pulau Jawa ke Pulau Kalimantan. Bila dibaca biografi pilotnya, sungguh sejuk hati, tenang. Cemburu kita melihat orang-orang yang Allah ambil dalam situasi menunjukkan tanda-tanda husnul khatimah. Seorang pilot yang terbang di udara, tapi seorang pilot yang soleh, menjaga solat, bahkan mengajar, menyampaikan tausiah di masjid. Orang yang dermawan, sentiasa bersedekah, baik muamalahnya dengan orang-orang bawahan. Sungguh, padahal seorang pilot itu statusnya Masya Allah, gajinya mahal, betul kan? Tapi orang yang tawaduk, orang yang qanaah, zuhud, dekat dengan Allah. Mudah-mudahan kita dapat seperti itu. Allah matikan kita dalam keadaan kita melakukan amal-amal ketaatan. Semoga Allah jauhkan kita daripada tipu daya nikmat sehingga menyebabkan kita lalai daripada menerapkan apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Sebab itu berkata para ahli bijaksana, kullu ni'matin la tuqarribu minallah fahiya baliyah. Kullu, apa saja nikmat yang Allah kurniakan pada kamu, jika tidak nikmat itu mendekatkan diri kamu kepada Allah, sungguh ia satu musibah. Allah bagi kamu nikmat banyak, tapi kamu makin jauh daripada Allah. Bukan makin dekat, makin sombong, makin lalai, makin alpa. Masih lagi sikap kamu seperti waktu kamu muda, lara, lalai. Bahasa lisan yang keluar, tulisan yang keluar masih lagi bersifat dunia. Bahkan kadang-kadang ungkapan dan lisan itu bersifat maksiat. Kita boleh lihat di dalam WhatsApp, Facebook yang di-share di situ kadang-kadang lagu Hindustan, gambar orang mendedahkan aurat, lawak jenaka yang tidak mendatangkan perkara yang bermanfaat, cerita-cerita lara. Dan ini sungguh tanda-tanda yang sungguh berbahaya, apatah lagi di usia kita. Usia pencen, 50 ke atas, pencen lah tu. Betul kan? 50 tu kira dah pencen dah urusan dunia. Kerana apa? Sudah dekat perjalanannya untuk sampai ke titik noktah dia, kematian. Baik, kembali kita lihat apa sajakah doa itu. Yang pertamanya, pengarang Hafizahullah Ta'ala membawakan doa yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Dia mengatakan, apabila sedang mengalami kesusahan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa mengucapkan, la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu Rabbul arshil azim, la ilaha illallahu
Rabbus samawati wa rabbul arsyil karim. Ikut. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard. Wa rabbul arsyil karim. Tiada ilah. Ya, la ilaha itu bermakna la ma'budu bihaqqin illallah, iaitu tidak ada ilah. Rabb ilah itu adalah sesembahan, al-ma'luh, al-ma'bud, yang berhak diibadahi kecuali Allah yang Maha Agung lagi penyantun. Ya. Tiada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah yang memiliki arasy yang agung. Tiada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah yang menguasai langit, yang menguasai bumi, dan yang menguasai arasy yang mulia. Sungguh, doa ini sangat menggetarkan jiwa, mendatangkan ketakutan yang amat dalam kepada Rabb, dan mendatangkan pengharapan yang sangat tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Takut, al-khauf, kemudian tunduk, taat, dan bergantung sepenuhnya kepada Allah. Karena Allah dia adalah Ar-Rabb, Allah adalah Al-Khaliq, Allah adalah Al-Malik, Allah adalah Al-Mudabbir. Ini mentauhidkan Allah. Doa ini padanya terkandung tauhid yang sempurna daripada 3 jurusan untuk mentahqiq tauhid seorang hamba kepada Rabbnya, yaitu mentauhidkan Allah dari sudut ar-rububiyah Allah Ta'ala, ya, ar-Rabb, ya. Kemudian dari sudut al-asma' was sifat, nama-nama dan sifat-sifat Allah yang maha agung, yang maha indah. Dan yang ketiga, menegaskan penetapan tauhid al-uluhiyah atau tauhid al-ubudiyah, yaitu penegasan ketundukan, ketaatan, kepatuhan, penegakan hak-hak Allah Ta'ala dengan perbuatan hamba dari sudut, yaitu menjadikan Rabb sebagai satu-satunya yang diibadahi, sebagai hamba yang taat tunduk terhadap seluruh perintah Allah. Ya, dalam riwayat lain disebutkan apabila tertimpa perkara yang menyusahkan atau meresahkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengucapkan doa tersebut. Ini adalah amalan siapa ni? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah menjelaskan, menegaskan tentang doa ini. Doa yang agung ini hendaklah selalu diperhatikan dan diamalkan ketika mana mendapatkan musibah atau kesulitan besar. Ya, Al-Imam At-Tabari rahimahullah berkata, ya, Imam Tabari ini adalah ulama tafsir yang ulung. Di antara tafsir yang hendaklah ada di rumah kita, yaitu tafsir At-Tabari, yang menggunakan pendekatan yaitu tafsir bil ma'thur. Quran menafsirkan Quran, hadis menafsirkan Quran, dan begitulah seterusnya kaul sahabat dan seumpamanya. Ya. Beliau rahimahullah berkata, para salaf biasa memanjatkan doa tersebut dan mereka menyebutnya doa ini ketika mengalami kesusahan. Cuba lihat. Sekarang Allah uji kita dengan kesulitan dan kepayahan. Ditimpa banjir. Dan dia akan silih berganti nanti. Allah uji pula dengan kemarau yang panjang. Dan kemarau ini yang paling menakutkan, yang paling mengkhawatirkan, yang ekstrim case nanti akan berlaku bila? Sebelum kedatangan Dajjal. Al-Masihud Dajjal. 3 tahun. Setahun pertama Allah perintahkan langit 1/3. Tahun pertama jangan turunkan hujan. 1/3 tumbuhan mati. Tahun kedua 2/3 ditahan air daripada langit. 2/3 tumbuhan ditahan. Tahun ketiga ditahan seluruhnya, bumi dan langit. Bayangkan. Musibah yang paling besar. Sebab itu Nabi SAW ingatkan umatnya sentiasa memohon perlindungan daripada kejahatan kedatangan Dajjal itu. Dajjal yang hakiki itu satu bab. Sebelum Dajjal itu datang lagi Dajjal sebelumnya. Di antara Dajjal itu siapa? Iaitu du'at abwabun nar. Para penyeru-penyeru ke pintu-pintu neraka. Di antara mereka siapa? Iaitu para penceramah. Termasuk mengajak ajaran yang batil, yang sesat, mengajak bukan pada tauhid, bukan mengajak pada sunnah, tapi mengajak kepada kesyirikan, mengajak kepada kebidahan. Ini ciri. Contoh. Datangnya orang-orang yang mengaku sebagai Rasul sesudah Nabi SAW. Nabi-Nabi palsu. Dan pelbagai lagi. Ini wajib belajar tentang ilmu fitan. Sesuai dengan petunjuk hadis-hadis Nabi SAW.
Di zaman sekarang sangat urgent kita mempelajari tentang ilmu ini supaya tidak terjatuh dalam fitnah yang membinasakan seseorang. Kerana sudah ramai orang yang berjatuhan. Kenapa? Bila ditimbang dengan neraca Quran dan hadis, kita melihat sungguh menakutkan betapa ramai orang yang terjatuh ke dalamnya. Baik, kembali. Jadi ini adalah doa yang pertama yang diajar oleh Nabi SAW. Dan kalau kita lihat nanti doa-doa yang lain, semuanya kita akan lihat ianya berkaitan dengan doa-doa yang disandarkan menerusi tawasul. Doa ini mengandungi tawasul yang sangat agung. Di antara cara yang paling efektif untuk dimakbulkan doa oleh Allah Ta'ala adalah dengan menggunakan kaedah berperantaraan, iaitu mengambil wasilah, wasail, jalan-jalan untuk dimustajabkan doa kita. Nabi SAW mengajar kita, iaitu dengan bertawasul. Apa makna tawasul? Iaitu bertawasul dalam berdoa kepada Allah adalah bahawa orang yang berdoa itu mengiringi doanya dengan sesuatu dalam penyebutan ungkapan doa itu, agar doanya menjadi sebab dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi SAW mengajar kita bagaimana untuk bertawasul di dalam berdoa. Di dalam bertawasul ini secara ringkas, perbahasannya juga terperinci, tapi kita ringkaskan. Iaitu bertawasul itu ada yang disyariatkan, ada yang dilarang. Tawasul yang masyru', dan yang mamnu'. Yang dilarang dan yang diperintahkan dan dilarang. Ini wajib tahu. Sebab nak menyelamatkan diri kita daripada ajaran-ajaran yang batil, sehingga dia mengajar kita berdoa dengan cara yang dilarang. Dan dia mengatakan itu adalah sunnah. Ini secara ringkas penjelasan sebelum kita masuk kepada kandungan doa yang telah kita bacakan tadi. Jadi tawasul yang disyariatkan itu adalah yang dilakukan sesuai dengan aturan syariat. Secara garis besarnya, tawasul itu menjadi 3 bahagian. Iaitu tawasul yang disyariatkan, yang kita dituntut untuk melakukannya agar doa kita efektif, makbul, Allah terima. Sebab memang seorang hamba bila dia berdoa, dia nak Allah makbulkan, betul kan? Cepat, disegerakan. Iaitu yang pertamanya tawasul seorang mukmin kepada Allah dengan zat Allah yang maha agung. Dengan nama-namanya yang maha indah dan sifat-sifatnya yang maha tinggi. Itu tawasul yang kemuncak. Kemuncak ketinggian, kemuncak. Tidak ada bandingan, iaitu berdoa dengan bertawasul dengan nama-nama Allah, dengan sifat-sifat Allah, dengan perbuatan-perbuatan Allah, dan tawasul kepada Allah dengan beriman kepadanya. Itu adalah disebut tawasul yang pertama. Dan itulah yang berkaitan dengan doa-doa ini, khususnya doa yang pertama kita baca. Kemudian tawasul yang kedua adalah seorang mukmin itu dia bertawasul kepada Allah dengan amal-amalnya sendiri yang sahih, yang soleh. Dia berperantara dengan amalnya. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau sekian-sekian dengan bertawasul dengan amalan aku, inilah amalan yang pernah aku lakukan sepanjang usia yang aku rasa paling ikhlas. Paling ikhlasnya amalan ni. Dia ingat. Apa amalannya? Barangkali satu ketika dia diuji oleh Allah Ta'ala dengan kemiskinan, kesulitan hidup, hilang pekerjaan dan sebagainya. Di rumahnya hanya ada beras saja yang dimasak untuk dia makan. Tak ada ikan, tak ada apa. Makan beras. Masak beras jadi nasi. Dan disulami dengan apa? Garam atau kicap. Dan makanan itu pula ada untuk keperluan satu hari saja. Pada hari itu aja beras tu. Lepas tu dah tak ada lagi dah. Qadarullah, tiba-tiba ada orang datang mengetuk pintu rumahnya. Seseorang yang tak dikenali, rupa penampilan macam orang yang susah, lebih susah daripada dia. Bertanya kepada dia, "Tuan, saya lapar, saya ada anak 3 orang. Dah tak makan 3 hari. Tuan ada tak apa-apa makanan yang boleh diberikan pada saya? Anak saya masih kecil." Dan sebagainya. Lalu kita melihatkan betapa orang itu lebih sulit dan payah daripada dirinya. Lalu dia pun ambil seluruh berasnya tadi, yang cukup untuk makan dia pada makanan tengah hari barangkali. Lepas itu tidak ada lagi dah makanan, diberikan pada orang itu seluruhnya. Atau barangkali dia ambil sedikit saja untuk ahli keluarganya. Ketika dia memberikan itu, dia merasakan sangat ikhlas.
Ya, kerana dia sangat bersimpati dengan nasib, rupanya ada orang yang lebih sulit dan payah daripada dirinya. Maka itu dia merasakan amalannya yang paling ikhlas, sebab itu Allah makbulkan doanya. Itu contoh. Atau barangkali di antara amalan yang paling ikhlas, pernah ketika mana dia naik kenderaan, tiba-tiba dia melihat seekor anak kera yang dilanggar di tepi jalan. Ya, meronta-ronta di situ. Tapi masih ada harapan untuk hidup daripada pandangannya. Lalu dia memberhentikan keretanya, lalu dia menangkap dan memegang anak kera itu, lalu dibawa dalam keretanya dan dia bawa ke klinik haiwan, bertemu dengan doktor veteriner. Ya, diubatkannya, mahal pula kena bayar. Ya, kemudian dia bela kera itu untuk tempoh tertentu, setelah sihat dan sebagainya, lalu dia lepaskan ke hutan. Dan itulah dia merasakan amalannya yang paling ikhlas. Padahal sebelum tu dia tak suka pun dengan kera, binatang-binatang itu, haiwan liar. Kerana sebelum ini kera-kera itu pernah merosakkan kebunnya. Ya, pohon-pohon yang dia tanam di sekitar rumahnya. Masya Allah. Itu contoh. Adapun tawasul bentuk yang ketiga adalah seorang mukmin bertawasul kepada Allah dengan memohon pertolongan daripada orang lain untuk mendoakan bagi pihak dirinya. Ini tawasul. Ya. Jadi ini tawasul yang disyariatkan. Adapun tawasul yang tak disyariatkan, itu perbahasan nanti di bab yang lain. Baik, kembali. Jadi doa ini sungguh di mana Nabi SAW mula-mula mengajar kita untuk membuat pengikraran. Ini maknanya apa? Pembersihan tauhid. Sebab di antara syarat yang paling penting nombor satu untuk dimakbulkan doa adalah iaitu kemurnian tauhid. Jadi kita menegaskan, buat ikrar kepada Allah, iaitu la ilaha illallah, ya, tidak ada ilah yang berhak diibadahi melainkan Allah. Al-Azimul Halim. Kemudian kita menyandarkan dengan bertawassul dengan nama-nama Allah. Al-Halim, Al-Azim. Iaitu di antara nama-nama Allah yang maha indah adalah yang maha agung lagi maha penyantun. Ya. Ini adalah bentuk tawassul, pintu untuk dimustajabkan doa. Kemudian kata lagi, ulang lagi sekali. Ya, iaitu la ilaha illallah Rabbul Arsyil Azim. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi, ya, melainkan Allah, Rabb, pemilik, ya, Arash, Allah yang agung. Kita puji Allah, Allah yang menciptakan makhluk seluruhnya, termasuk kita yang sedang memohon kepada Allah. Yang memuji Allah sebagai Rabb, pemilik Arash yang agung. Kita dah sebut Arash. Ya. Arash adalah makhluk Allah Ta'ala yang paling besar. Dan kita sebut, ya, mulianya Arash itu, ya, Allah menyebut Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa pada 7 tempat. Dan ini di antara dalil yang sangat kukuh, terang lagi jelas, ibarat mentari di siang hari, yaitu Allah itu istiwa 'alal 'arsy. Allah itu fis sama. Ya, jangan dipalingkan, jangan ditakwilkan. Tetapkan dia, isbatkan dia, sucikan Allah daripada penyerupaan, ya, dengan makhluk. Maka itulah keimanan yang benar. Itulah keimanan akidah yang diajar oleh Nabi SAW. Kemudian diulang lagi, la ilaha illallah, tidak ada Rabb yang berhak diibadahi dengan Allah. Rabbus samawati wa rabbul ard, pemilik, Rabbnya langit dan bumi. Langit, kerajaan langit yang sangat luas, yang sangat menakjubkan, yang hanya diketahui dengan berita yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi SAW. Kalau tidak ada berita itu, kita tidak mengetahui bagaimana sifat langit itu yang sangat agung. 7 lapisan langit, betapa luasnya, betapa besarnya kerajaan langit itu. Ya, kemudian kita diberitakan bagaimana ketika Nabi SAW Mi'raj, di setiap langit ada pintu, ada penjaganya. Dan di setiap langit itu pula ada rasul-rasul, di setiap langit. Ya, dan langit itu sebagaimana yang disebut dalam hadis, jaraknya saja daripada bumi ke langit adalah sejauh perjalanan 500 tahun. Ya, langit itu pula ketebalannya 500 tahun. Langit ke langit 500 tahun. Ni sungguh satu perkara yang sungguh istimewa buat Nabi SAW. Nabi tak perlu jadi angkasawan. Angkasawan pun tak sampai. Dia cuma berada di antara langit dan bumi saja. Ya, di angkasa saja, tak pernah pun menyentuh ke langit. Ya. Nabi SAW melepasi seluruhnya dalam tempoh masa yang sangat singkat. Ya, malam saja, sebelum subuh sudah pulang Nabi SAW selepas isyak perjalanannya. Perjalanannya pula berangkumi daripada Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kemudian daripada Al-Aqsa naik melepasinya. Jadi betapa besarnya ciptaan Allah, betapa agungnya, betapa
Rahsianya, ya banyak rahsia yang tidak Allah bongkarkan kepada kita, cukup dengan beberapa perkara. Ya, betapa seorang hamba akan pasti membesarkan Allah, takut kepada Allah pemilik langit itu, ya, dan bumi tempat kita berpijak. Bumi yang kita duduk sekarang ini, Masya Allah, sungguh menakjubkan. Ya, lihat saja apa yang Allah siapkan untuk kita. Dengan pelbagai tumbuhan. Satu spesies tapi pelbagai variety yang dia keluarkan oleh tumbuhan-tumbuhan tersebut. Betul kan? Pohon pisang, macam-macam jenis pisang ada. Di atas tanah yang sama, dalam kebun kita yang sama. Pisang tanduk tak pernah mengeluarkan buah, pisang mas tak pernah ni. Keluar pisang tanduk ni. Pohon sama. Pisang mas tak pernah keluarkan pisang udang. Pisang mas dia. Rasa berbeza dari tanah yang sama, tempat yang sama, baja yang sama. Menunjukkan betapa maha agungnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi wahai manusia, kamu nak sombong apa di atas muka bumi? Kenapa kamu sombong? Kenapa kamu engkar? Kenapa kamu tidak mau tunduk, taat, patuh kepada Allah? Kenapa kamu tidak mau memperbanyakkan amal ketika usia kamu makin meningkat? Kenapa masih lara dengan urusan dunia? Kenapa masih tidak mau melaksanakan sunnah Nabi SAW? Ini persoalan. Ya. Kemudian warabbul arsyil karim. Ulang lagi. Dan Rabb, ya, pemilik arash yang mulia. Allah sebut arash 2 kali. Sebab itu dalam perkara ini kita pelajari secara detail di mana? Masuk dalam bab akidah. Sebab itu kalau kita mempelajari kitab tauhid, kitab-kitab yang dikarang oleh ulama salaf, kita akan jumpa semuanya. Tapi kalau kita belajar kitab ulama khalaf, tak jumpa ni. Ya, ketika kita belajar tentang ma'rifatullah yang menggunakan kaedah ilmu kalam, sifat 20 tak jumpa. Tapi kalau kita pelajari dengan kaedah salaf, menerusi kitab-kitab, umpamanya kita telah pelajari sebelum ini, iaitu kitab Syarhus Sunnah oleh Al-Imam Al-Muzani rahimahullah, kitab Usulus Sunnah oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Dua-dua ini anak murid Al-Imam Syafi'i rahimahullah dari negara yang berbeza, satu di Mesir, satu di Iraq, iaitu bumi Baghdad. Ya. Untuk lebih komprehensifnya, kita belajar pula nanti kitab akidah, iaitu At-Tahawiyah, iaitu daripada mazhab Hanafi. Mazhab Syafi'i dah belajar, mazhab Hanbali dah belajar. Nanti kita pelajari pula mazhab ulama mazhab Hanafi. Akidah mereka walaupun berbeza mazhab, akidahnya satu, sama, iaitu akidahnya akidah Nabi SAW. Akidahnya para sahabat Nabi SAW. Akidahnya para salaf. Yang hendaklah umat Islam belajar. Jangan berpaling daripada akidah salaf itu pergi kepada akidah khalaf, yang metodologinya mengambil kaedahnya Aristotle. Baca buku 10 Categories Maqalat Al-Asyarah itu, makulat. Ya, semua guna logika akal. Padahal Aristotle ajar 10 principle tu, 10 categories tu untuk ilmu fizik. Tapi diterapkan dalam ilmu metafisik. Rosak. Ya. Nabi SAW tak guna istilah-istilah itu semua. Sebab istilah itu adalah istilah Aristotle, ahli falsafah Yunani yang kufur kepada Allah. Inilah dia akibat pengaruh, ya, pemahaman Mu'tazilah. Melawan Mu'tazilah menggunakan alat Mu'tazilah. Padahal lawan Mu'tazilah kena guna alatnya Quran dan Sunnah. Akhirnya punah. Wal'iyazubillah. Kembali. Jadi penting tak doa ini? Sangat besar kesannya. Sebab apa? Kita memuji, ya, Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi faedah doa ini adalah satu, penegakkan tauhid, realisasi tauhid. Yang kedua, membesar dan mengagungkan Allah Taala. Yang ketiga, menunjukkan kebergantungan seorang hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, always remember based on this doa, ya, meaning that we accept, kita akur, kita akui, ya, we are slave of Allah. Kita ni hamba kepada Allah. Kita bukan tuan. Ya, Allah itu adalah Rabb kita. Bila nama Rabb, kita ni adalah abdun, hamba. Hamba, maka dia kena tunduk, taat, ikut perintah. Ya, jangan langgar perintah. Apatah lagi engkar terhadap perintah. Apatah lagi, ya, menentang, mencabar, seperti mana yang berlaku pada umat-umat terdahulu yang dihancurkan dan dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, ya, kuasai, ya, ingat doa ini. La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul arsyil karim. Maka Allah akan angkat kesulitan, kesusahan dan kegundahan. Sebab apa?
Sebab doa ini menanamkan apa? Akidah dari sudut apa ni? Akidah apa ni yang paling utama di sini? Iaitu beriman tentang takdir Allah. Segala apa yang berlaku telah disuratkan oleh Allah dalam suratan takdir yang ditulis 50,000 tahun sebelum diciptakan seluruh langit, bumi dan seumpamanya di Lauhul Mahfuz. Allah telah tetapkan. Maka apa yang berlaku pada kita sekarang ini, dia bukan kebetulan. There is nothing coincident. No. Everything already well planned. Siapa yang plan ni? Allah Ta'ala. Yang telah tetapkan. Kita adalah pelakunya. Jadi bila telah berlaku sesuatu itu, itulah takdir yang Allah telah tetapkan bagi kita. Dan Allah Ta'ala tak membiarkan kita tercari-cari, terkapai-kapai, seolah-olah hidup ini penuh dengan teka-teki. No. Allah bagi solution. Way out. Sebab itu kita sebut Islam ini datang dengan 3 perkara. Full package, complete. Sebab itu Islam dinamakan Dinul Hayat. Apa dia? Islam datang menjelaskan what are your problem. What are your problem? Masalah apa yang kamu hadapi ni? Kemudian Allah jelaskan what are the root cause of the problem. Musibah ni. Ni musibah kan? Problem. Sebab apa musibah ni berlaku? Sebab apa? Maka buka Quran kita akan jumpa macam-macam. Satunya akibat dosa-dosa kamu. Jauh, ingkar pada Allah. Allah datang sebagai bentuk peringatan. Ataupun Allah turunkan musibah ini untuk memberikan anugerah dan nikmat bagi orang yang mau mengambil daripadanya. Yang ketiga, Allah dah terangkan what is your problem, what is your root cause, why this thing happen. Yang ketiga, Allah datangkan apa? Solution, way out. How to survive. How to readjust yourself according to those challenge or problem. Nampak tak? Maka kalau kita cari lain daripada itu, maka Allah tak akan terima. Kita akan jadi haywire, jadi tak tentu arah. Seperti kita sebut tentang anekdot, jangan jadi seperti siput babi. Sambil berjalan, dia tanya pada diri dia, aku ni siput ke babi? Siput ke babi? Akhirnya dapat nama siput babi. Siput babi itu adalah contoh analogi berbentuk anekdot, sindiran tajam, orang yang tidak tentu arah. Nak ke mana hidup ni tak tahu. Kita punya end destination, where you are heading to. End destination tu nak pergi mana? Tak jelas. Tak tahu. Kabur. Jadi hidup jadi tak tentu arah. Sekarang, Allah datangkan ujian ni seolah-olah dah jadi tak tentu arah. Bukan berkurang, makin bertambah. Why? Ni, root cause dia kenapa ni? Root cause dia. Satu, jauh daripada Allah. Yang kedua adalah, tak jaga kita. Kita tak jaga kita. Langgar SOP. Dah PKP pun. Keluar juga dia satu family. Pergi ke Tasik bagai. Bawa anak-anak semua cucu komplit dia. Betapa degilnya manusia dalam urusan dunia pun degil. Apatah lagi dalam urusan akhirat. So macam mana nak ada solution? Macam mana nak selesai ni? Macam mana Allah nak angkat? Kalau masih degil, masih ingkar, masih bermaksiat, masih lara. Masih menghabiskan masa. Masih sempat lagi bergelak ketawa. Riang gembira. Macam mana Allah nak angkat? Sebab tu way out dia kembali kepada Allah. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan mengubah nasib suatu kaum sehingga mereka mengubah nasib yang ada pada diri mereka. Bagaimana nak ubah? Yang pertama kata ulama, based on the tadabbur mereka terhadap dalil. Yang pertama, hendaklah mereka segera bertaubat kepada Allah. Istighfar kepada Allah di atas kelalaian, kealpaan, dan dosa-dosa yang dilakukan. Yang ketiga, what you have to do, perbaiki akidah kebergantungan pada Allah. Sebab tu doa ni, solusinya. Sebab terkandung semuanya. Kemudian yang keempat, hendaklah segera melakukan ketaatan kepada Allah. Bagi orang yang selama ni tak taat kepada Allah. Bagi orang yang taat kepada Allah, hendaklah dia memperbaiki. Evaluate back dia ibadah. Whether is it according to the requirement. Which determined by Al-Quran dan Sunnah. Atau dia buat ibadah tu, solat dia sejak daripada kecil dulu dia belajar, macam tu lah solat dia sekarang. Tak pernah ada improvement. Nampak tak? Jadi agama itu mengajar kita seperti itu. Sebab tu ada ungkapan orang bijaksana, hari ini lebih baik daripada hari semalam, hari esok lebih baik daripada hari ini. Itulah dia, namanya penambahbaikan. Menjadi pribadi yang lebih baik. Jadi sungguh dengan satu doa saja, Masya Allah, dengan sesuai aturannya, Allah akan angkat, usir kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Dan Allah akan datangkan jalan penyelesaian. Allah akan gantikan musibah tadi dengan nikmat.
Dengan syarat apa? Benar tauhidnya. Benar kembalinya kepada Allah. Jadi Islam telah menjelaskan jalannya. Tapi banyak manusia berpaling daripadanya, tidak memperdulikannya, meremehkannya. Ya. Dia bergantung pada usaha dirinya, fizikalnya. Padahal Allah Ta'ala Rabb. Dia adalah Al-Khaliq, dia yang menciptakan, dia yang menjadikan. Fa'alul lima yurid. Dia buat apa saja yang dia nak buat. Allah Ta'ala. Kita apa yang paling wajib kita berbuat? Ikut apa yang Allah Ta'ala perintahkan untuk kita berbuat. Tapi tak berbuat. Kita bagi contoh mudah sebelum ini. Ketika Allah datangkan musibah hujan, banjir dan sebagainya, bukankah Nabi SAW sudah mengajar kita bagaimana nak berinteraksi ketika hujan turun? Ketika angin ribut, ya, ketika banjir, ya, ketika datang angin, Nabi SAW ajar sudah aturannya itu. Hujan turun, segeralah kamu memuji Allah. Allahumma sayyiban nafi'ah. Dia menyebutkan apa? Jadikanlah ya Allah hujan ini bermanfaat. Kalau hujan terlalu lebat sehingga kita khawatir berlaku musibah banjir, ya, sebelum takdir banjir itu berlaku, kan doa boleh mengubah takdir Allah. Dia berlawan. Bila doa itu kuat, musibah itu akan minggir. Tapi kalau doa itu lemah, musibah itu yang akan menguasainya. Kan kita dah sebut 3 kondisi sebagaimana kata Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Dia akan berlawan di antara doa dan musibah. Ya, kuat doa kita, maka Allah selamatkan kita, tak banjir tempat kita. Banjir itu berpindah ke tempat lain. Ada doanya. Ya Allah, turunkanlah hujan ini di sekitar kami, di tempat-tempat tinggi. Dia pergi, hujan itu pergi ke tempat lain. Ini Nabi SAW sendiri membacanya ketika berkhutbah. Ini sunnah. Khatib naik atas mimbar, baca doa itu. Ya. Dan kita juga disunahkan untuk membacanya. Ya. Ketika hujan dah berhenti, ada doa yang diajar oleh Nabi SAW. Ketika angin bertiup, ada doa. Ketika petir guruh dan sebagainya, ada doa. Tapi berapa ramaikah kita di antara kita umat Islam yang mempraktikkannya? Padahal dia adalah kita punya task, kita punya rutin yang automatik, semua orang patutnya melakukannya. Sebab apa? Sebab negara kita sepanjang tahun akan pasti menemui musim hujan. Ya. Kenapa kita lalai dan alpa? Inilah dia betapa umat Islam ya hidup dalam keadaan lalai dan alpa, ya, dari tanggungjawabnya terhadap pembuktian kecintaan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tak suruh buat, itulah dia berpulas, berhabis tenaga, ya, berhabis wang ringgit melakukan perkara-perkara yang tidak ada contoh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya apa berlaku? Ya, musibah demi musibah Allah timpakan. Sebab berpaling daripada apa yang disyariatkan. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa may yabtaghi, sambung Sufyan Ahmad. Wa may yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Translate Syakir. Wa may yabtaghi ghaira al-islam, Mana siapa yang mengharap selain daripada keislaman, keislaman. Islam din, terus Muhammad yang Islam Medina fala yuqbala min, maka Allah tak akan terima. Wa huwa Subhanallah, dikatakan orang-orang yang rugi. Rugi di mana? Akhirat. Di dunia. Di dunia dah ada rugi. Allah datang musibah, Allah sempitkan dada-dada mereka. Di akhirat lebih rugi. Ya, dapat kemurkaan Allah, dihumbankan ke dalam neraka. Wal iyyazubillah. Sebab itu apa saja solusinya ada pada agama Islam. Sebab itu kita wajib menjadi seorang muslim yang kafah, ikut aturan Allah sesempurna dan semampu mungkin. Allah perintahkan ini, perintah yang sangat agung. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah. Sambung subhanallah. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Syakir, terus. Orang beriman masuk Islam seluruhnya. Sambung next. Maksud. Ya ayyuhalladzina amanu Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kafah. Masuk apa? Islam selamat Islam keseluruhan. Kemudian wala tattabi'u khutuwatis syaitan, maka dan janganlah kalian mengikuti langkah-langkah syaitan.
innahu lakum aduwwun mubin, sesungguhnya syaitan bagi kalian adalah musuh yang nyata. Tu dia. Always remember forever. Ya, syaitan is your number one enemy. So jadikan dia syaitan itu sebagai, dalam ayat lain disebut apa? Fattakhizu adu. Jadikan dia musuh. Musuh nombor satu. Jangan terjatuh dalam trap dia, perangkap dia. Ya. Dan syaitan memalingkan kita untuk bersungguh-sungguh iltizam, berjalan di atas sunnah Nabi SAW. Sehingga banyak manusia yang menggantikan sunnah Nabi SAW dengan perkara-perkara bid'ah. Dan mereka mempertahankannya. Inilah terkena penyakit talbis iblis. Wal-iyazubillah. Baik, cukup dulu setakat ini. Ya, sebagai mukadimah yang agak panjang, penegasan yang sangat penting. Ya, kerana ini bab yang berkaitan dengan doa. Kerana doa dia adalah senjata seorang mukmin. Ad-doa huwal ibadah. Ibadah yang sangat agung. Yang dengan doa ini boleh merungkai, menyelesaikan banyak masalah. Bayangkan kalau seluruh umat Islam majoritinya berdoa, berharap, bergantung kepada Allah. Ia berserah diri, pasrah, tunduk, berharap, berhajat. Maka Allah Ta'ala akan angkat musibah demi musibah yang melanda. Allah akan gantikan dengan nikmat, keamanan, ketenangan, kelapangan, ya, ketentraman, keleluasan untuk kita keluar kembali beraktiviti seperti biasa. Ya, ini sebagai amaran, peringatan Allah Ta'ala kepada kita kesemuanya. Semoga Allah membimbing kita agar kembali kepada Allah. Ya, bertaubat, beristighfar, talabul ilm, menuntut ilmu, kerana ilmu adalah pintu untuk menyelamatkan kita daripada musibah yang Allah timpakan. InsyaAllah panjang umur, pagi besok kita akan sambung doa yang kedua dan seterusnya. Ya, berkaitan, ya, untuk kita, ya, gunakan doa-doa ini dalam menyelesaikan dan mengangkat, ya, kesulitan, kesusahan, kesedihan dan apa saja yang kita tidak sukai. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah Ta'ala memberkati usia kita, memberikan kesungguhan dan kemudahan di dalam menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW. Dan semoga Allah terima seluruh amal-amal kita, menyelamatkan kita dari segala musibah dan memberikan pahala, ya, terhadap, ya, musibah yang dialami. Dan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, diampuni seluruh dosa dan dihimpunkan nanti di negeri akhirat bersama pengarang kitab ini Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Juwaithin hafizahullah ta'ala. Dapat kita semuanya bersama dengan Rasulullah SAW yang sangat kita cintai dan kita berusaha untuk meneladaninya, kerana itu adalah perintah daripada Allah. Ya, dengan itu kita dapat nanti juga bersama seluruhnya ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.